Azul fell-awen, azul fell-akent à la page-nneɣ. La vidéo-agi est destinée i wigad yesɛan arrac imecṭaḥ deg yexxamen-nsen. Mi ara d-yaweḍ unebdu, aṭas n lɛibad i yestexdimen akkagi deg yexxamen-nsen les climatiseurs bac ad ssismḍen ixxamen-nsen. Lumeɛna tikwal ttaǧǧan akka les télécommandes-nsen akkagi, ttaddamen-tent-id warrac imecṭaḥ, tturaren s yis-sent akkagi, snefticen akka, ad snefticen, ad snefticen akkagi, dréglin aklimatiseur, tikwal yettaweḍ alma sxeṣren-t neɣ ad sxeṣren la télécommande deg uklimatiseur. Ala, tura tettbloki, voilà. Zemren ad k-terren ar lḥumman, zemren ad k-sxeṣren, zemren. Ass-agi ad wen-d-fkeɣ une astuce amek ara tverrouilliḍ la télécommande deg uklimatiseur-inek, ɣas yeddem-itt-id weqcic amecṭuḥ, ur yezmir ara ad idérégli aklimatiseur-inek, neɣ ad yessexṣer la télécommande-ines. Ad tceɛleḍ aklimatiseur, truḥeḍ on. Voilà, ad trigliḍ, terreḍ tasmuḍi. Mode. Voilà. Ad txemmeḍ la température 25, c'est la température idéale i uxxam, i warrac imeẓyanen ur helken ara. Ad téconomiziḍ daɣen l'électricité. Mi txemmeḍ akkagi tceɛleḍ, voilà, tura ad ten-verrouiller. Ad wen-d-sekneɣ la méthode amek i ttverrouillen la télécommande deg uklimatiseur. Plus d moins, akka. Ad tettekkiḍ fell-asent mliḥ, ur tettekkseḍ ara afus-ik akka. Ata, ad tettekkiḍ akka mliḥ, ur tettekkseḍ ara afus-ik. Voilà. Wala ma d-isin lmefteḥ dihen. Tura akkagi la télécommande, ata, ur yezmir ara weqcic. Ata. Tura tverrouille la télécommande-agi. Voilà. Ɣas yeddem-itt-id weqcic amecṭuḥ yurar s-is, ur ixeddem cay i uklimatiseur-nwen. Amek ara s-nekkes averrouiller? Ad tuɣaleḍ kan ar plus d moins-nni, snat les boutons-nni, ad tklikiḍ daɣen fell-asent en même temps. Voilà. Tklikiḍ fell-asent en même temps. Voilà. Slet-as tura. Voilà. La méthode-agi teṣleḥ daɣen i wakken ad tnetwayim la télécommande-nwen, ad ten-verrouiller tikkelt nniḍen, ad nverrouiller la télécommande-agi. Voilà, tzemrem ad tt-netwayim, ad tt-netwayim. Ur s-diréglim ara aklimatiseur. Voilà, nettoyer l'exemple, la télécommande. Akkagi, ur s-nxeddem ara, ur nettdirégli ara aklimatiseur. Ad s-nekkes, ad déverrouiller, ad nkliki f plus d moins, nettekkes ara ifassen-nneɣ. Voilà. Voilà, nkliki. Voilà. Ma tebɣam ad teẓrem les vidéos nniḍen, abonnez à la page-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Et vive taqbaylit.